Good evening, Ma'am Kurumjari, Northeast Window TV ki Dailogue ta mireng tabiri papum nong putaram nokjari. Ngasige koi gi thamjari ba topic si Amuco and Focs set for talks with Kuki-Zo groups. Almost over 22 months. Koi gi sorry kano tha an chahi ani phajala kadora ba kano sreida. Tikthoi ba irang sreida me gi tarik ahum 2023 gi segi oirakpa irang si origin purakpa ngamdana lei masi khoina tongan ba kanglup sing sigi community sing sigi naga maitei akhoi kuki sing sigi kaura kana wari shana ba tawta bu yamna fruitful oiba mahai fangda ba sanai sanade yawi yaude aduga public domain da kari haina kibunu haimna chingba thamda ba sigum bagi akhoi gi kano marak seida through this process miyamna kari no haiba kitang ta ba khangdana laibani hujik kano da home minister akhoi gi kano amit shaha masamakna thamkiba akhoi gi parliament ta thamkiba da hujik manipur gi irang si santi purakna bai damakta masi athugma tam resolve tawna bai damakta wadi sana ba sin lagani haibagi athugma tam da haibadugi makha tarak poina ngasi si akhoi Delhi da both Maitai and Kuki community anigi CSO singi akhoi gi represent tawrakanda mihut khara chatlakanda ada akhoi gi union home ministry na thaurang tawrakanda haitare masi wadi sana ba form se laikre kari sana ki ba khot ki ba haibagi chapchabi ki pawdu madi huji phawbagi oina phangba leitragasu akhoi gi Maitai gi leidiba kano sigi represent tawri basi maru oina CSO akhoi gi Amuco and Focs team gi mioi ahum na saba silaire aduga akhoi gi Kuki rom dagi Kuki side tagi na Kuki-Zo council jumi council mar infui gi akhoi gi mioi mapan na saba moi sigi delegate sigi torokanda adawari chanabe post laire aduna akhoi na handak chathara iba tok sai tare masigi peace purakna ba resolve torna ba la iba si seida akhoi mamang na sumyamam saba laikre but this time akhoi mabanga legislator sing MLA sing ga sakhiba madugi resolve toba ngamdabai waro chanama purakpa ngamdabagi mot manadabe mayamam laiba adu handakna akhoi karamba anoga perspective ama masda thamba yai manipur gi thoibe issue sida yamna vocal oiba manipur gi integrity da idea of manipur da yamna focus oiba akhoi gi chatli ba mioi simak su haitare metai represent tawri sidai hairaga su sidai da yamna nainadana achobo thodang lawri ba akhoi gi CSO singi akhoi gi mihut sing mayam su chatpiri aduna basida akhoi top mamang sana ki basing duga handak kisika akhoi na kari perspective yengba ya aduga sana ba seida masimak siliba si chapchana perfect oirebra kari akhoi na masda henna mapung phana bai da makta tawba darkar oi habna chingba gi meeting duda khana naina jana ba thamjabani khana naina bada saruk ya bina bai da makta akhoi gi studio da ngasileng sin laibira ikai kumna jeri panelist humdi ICHEL express ki editor oza HEMCHANDRA salam oza taram lokchuri loinena koi social activist oza thuding jam manihar oza taram lokchuri ahom chu panelist nengsin bidi bisi kai kumna jiba babung colonel SARAT retired army babung mustaram lokchuri ai ahan bagi si kano da lakjige oza manihar lakjige oza handaki sanaka toy wari seida mamang di katang aina so highlight tawje khibida interdrin nota koi gi political pressure ni khangde influence khangde adugumba laibegi ni khangde mamang da MLA sing chanaba chatlagori chanaba si worosin purakpa ngamda begi mayamna apamba sima he putho angang da haida bagi mot manada begi sing bai nuai da mayamam se mangno wari chanai hairaga su men man ta da be pot am khak laikre but this time handaki wari chanaba seida koi gi CSO singani adugumba politically kano ga amta samna da ba haitare masida kuina karamba perspective am khak yeng bai masi ozagi de ahan boina kali mideng thambi handaki talk initiative se ja yamna apapa khongthang na habadum ai ahan mada thamage aduga lakadori ba poti leiba political toksi koigi India lengak na koi manipur gi puari ji hana phajana khanga bar khangdar bai se masima question lama ju ai dum marak sida thamjaram ge mase koigi manipur gi puari jahi lising ahum mari henbagi puari ji khangdragadi sigi waration porpada moi aduna hai adur kha tawrasi aduna hai aduna kha tawbra jai bagi phibam dudadi hayeng emikimen solution ama lakadu khara wane na khali aduna hana koi gi puari sima koi gi phajana ungtang naina baba mathau tai adug loina na manipur gi hoji leiba kenoji suji chahi tharat kolom doi chura bane me gi tarik homda keno phadoi ni chahi ani pulap phadoi ni aduna koi gi kenona koi gi India lenga na gasi bokte investigation tawrakanda
chap chaba koi ki white paper ma puthok pagi ju udri masi ju puthok pipa ma mathok ta ha dumaga ai ngasai gi keno do laktri ai da asima ai thamjage aduna tangai phadana sigi wari sana ba khangde makoi gi decision lo ba khangde masi nuai na bagi damakta hana manipur gi koi gi kuki na maitai da atamna na tawrai ba attack sigi chap chaba sigi inquiry ma phajana tawraka da masigi chap chaba report si white paper da phajana puthu ga da yam chumbida chumda bidna ta bida yam chumbida tawbana semana awalam sing khara ma kharom da sing khara na ibiduna ta bida masima ai india lenga ka tahun janingi aduna koi ki shanti porakna bani haidana ta wari pangsa da sabasina di heng effective oiro haibaduma ga ismaga thamjage maramdi saje leiri se koi ki maroi na maitai gi community sing sida ningdun pomisi ai masima su katang hana panjaram ge ko panjaram ge di akoi maitai na ngasi bokta manipur si kaidana ba manipur si defense tawna na ba chap man ba miyeng di yeng na ba khoi na ngasi bokta manipur gi integrity kai be yaro lawi adegi amana anau bada kuki na maitai da attack tawra kan da ma khoi gi separate administration natra kan da kaino khoi gi union territory ama lawu na ba demand tawi masi khoi na yaro haibani ni tungan ba sigumba makhoi na tawba demand sina hek inda lenga sina hek khar fulfill oen be man makar leba sigi example hai babu makhoi na maitai gi lenga ki makha de leiroi anduna maitai cm lawthu haibasi maitai cm lawthokre number 1 number 2 da makhoi gi demand si ikon keno taw da kana tawrami si manipur da pr thamo haibani pr thamgre masima kuki gi apam khar di tawrieba akoi na uzaba ganda adubo maitai na ngasi bawda akoina tawliba demand manipur gi moina taliba demand separate administration ji koi pibe yaroi makoina tragi union territory with mugi legislator ka haribat si pibe yaroi duglena manipur gi integrity ka hanbe yaroi ngasi manipur da tholiba kukina tholiba lanjau sigi main cause oriba adugum loba su de leriba sujek advocate to adugo loina na manipur da changchal leiba illegal migrants sing si masi takthok hona ekoina lawbse masi neglect to buduna toriu khar na thairat thameba 시대네바 콘 닝돈 봄이바 아두가 아코이네가 시 와리 사바 다수 토이나 폴지 이래래가 만데바 짝기바싱도 시기 센티멘트 로열막 따로가 짝기바니나 시나 하행 마코이나 하르바 간두 마코이 소이드나 막기 objection khara lakadaba maleba adegi amana aina khajitang noaitaba amana apil ama tawjaningba akhoi nahan moigi kenoda tarik anida kenoda ahan bada moi khoigi gk pil keno hoi misra hoi kari hoi kenoda wari sanai Susanpur chalakanda Susanpur da chalakanda wari sanaru kanda moi hala akanda sigi tongan ba manipur gi maite gi jung sanana ba na maite gi si ahan boina tarik 3 thoi te manipur gi secretary ta sanai march ki tarik 3 thoi sida ahum so ba moi kenoda plan tawi guwahati da sanana ba na guwahati gi do sanai gidre guwahati gi do sanada ba do ngasi tarik 5 sida delhi da sanari jene ba si ani sima sana kare sima sana ba sida kari kari adu da su khara num khara tongan tongan ba loop ahum mari ahum sui ha da di adu khara num ama gi opening khara thanam gani adu na dum adu ai da sun dum sigi sidagi hen ba thoi dok po opinion to la ka da ma man de ba adu ba ina nongai ta ba ma khak lai jari sina hoi loop si kokomi ne adu gi Amuco ne Focs ne taur en tai na baton invite tor pa ganda da sai sida kokomi gi di nahan khoi gi yam phajana khoi gi thobuna ju yam phajana ma gi yauroi da bagi maram sukaina sigi platform si dar keno dum thamgre yam phajana thamgre adubu chatka dori ba kanggu jingse chatka dori ba kanggu jingsi hoi ani di chatkani se num hoi area leibiram ba targa di chatka da leibiram ba targa di si ani se tung punjan narakanda ani se aiga khoi gi editor sahib ka khoi ni chat len khalase ba kasagi any topic amagi ado hayeng akhoi ni si pun punjandana chalaka da editor na mahaiba aina mahaiba sigi taragadi hayeng akhoi keno duma kharitang hayeng mina akhoi gi labs leba akhoi gi lingjamana da leba du kharanum ugudaba male aduna aina hambla pit tokjani se kasigi di ani sakre adubu leba ki da makta di moi soidina maki sentiment da moi wari sarangani tawadu mathangda sigum khudong jaba natraga india lenga na moi gi natraga home mic na invite tarukna khoi chatkada khotkada leba oiba taragadi sarkatori ba kangbu singdo madugi akhoi objective to bandi sab manana tawruka chatpagi apam badu muga ai masim ai phongtuk jagen duga appeal tawjage ba aduna migi di
hoi tawa chum daba urudare adubu sigi kuki gi kangbu sing sina makoina Delhi da MIC na baton tor MI Delhi da maitai community ga maitai siaso ga moi ga wari sani haibisida mogi tongan ba consultative meeting tor kan ma du resolution ma lor kan da condition ahum bak thama ine ba condition ahum thama ini aduga loina na aboi thi de la ine moi tari ne na ai thene nung tingi pau da any news ke nom da thene ba moi tari ne na highlight se la pa sida akoi di moi si ai ko na ha ma da sum urum ba si ko tu ITL lab si punsal la kan da makoi ki Kuki-Zo council na ma du na mu men ne haire men do jikti kuki inpi yaure mar gi yaure ama ma yaure zo ke nu yam yaure moi lup su tari ni pan ma pan sure ma makoi gi di si loina bak si fazana makoi consultative meeting torokanda nang chalon torokanda lakpagi kenoma yamna khatang system khatang oibra na khalaga lakpa maleba ado beta di mo sugyo shoidena maki laiba group singdugi spokesperson singsi fazana khalakanda aina si hairke nang si hairo bana du hairo je shoidena maki thamaga wari saramgane ba ip sabatar saramba targate hoji phugi di nasai pung tara ma thoidigi wari sane moigi kena karai mafam di haide wari sani karai dano laigre moigi home MIC gi mi la kan de pick up taru kan de pusan gre aduna wari sani hai bagi ditai adubu punna wari sabra tunga wari sabra hai badu gi information di hoji phaubuda kanam tana phangda baduna tawi aduna ngasai sima khoi gi khatang soi gi bajini ko aduna aina thamjari sima si mahoi da kanu to bagi na tabida mathang da chappa targadi hayeng aiga di targana da zo aiga ankal ga aiga yana traga su chalam da ju da di same objective pur ka chape yana na ba awara pa implement to yana na ba mase muktang tasan na kanda no mo to isu punga mo to isu ani to isu phamin na kanda ne tasan na kanda phare aina chigi line je ilage som na kan je som line de ilo kan tor magadi khajitang to goda bado aduna kano towi aduga loina na amana koina aina khwaidigi nang singal lingai de so aidi numyam haijabani Lebak ki thabak tawrabani na akhoi lop sidi lebak miyam ki mihut representative ne ba akhoi ki lop khatana lawba resolution se lop khatagi apamba da chatpa se sidi hayeng lebak miyam na yaro ya aduna lebak miyam sigi su akhoi opinion poll ama ko ma thok ta ba koi smai tawdana dakti aroi be wari sana dori india lenga ka nathra kuki ja aroi be wari sana dori masai sida akhoi na pami si sini nakhoi praja miyam na kari pami ka kana tarokanda masigi pose madu da phajana nainara kanda all kanda akhoi je nai khai ka madu da phangpa result madu da phangpa akhoi gi apamba posak to madu da akhoi wari sana ga di hena effective oine na ai thamjage aduna Osi singa si sana ki ba wari si karam ba agenda da sana rin hai ba koi khangdi agenda su hai de smai tok da home minister na smai tok da kanu ne na hai do aroi ba wari ju oi ba ya na koi gi ahum suba amadi aroi ba wari ni na ju amisa na phongtok ki ba gi haipet man ba musul lai aduna karam ba agenda da karam ba kanu da kanu lotion doi no hai ba se masima hayeng koi khangdiri aduna hayeng mayam gi phanabane na chatli bu kambu jing tu loichela jeng khala ji mai india government na ja haire eng khala akhoi namdana natra kana namdana khoi gi silong da budachan da soi ta hungi bu da namdana soi ta ro ka tholopo ero even khana ba phata ba je khoi ji khalok da ba ya de ba si ta ro ka tholopo ga da prajam yam na chatlu bi mi sing je masi yam na kaino mo oina khan gi ne ba aduna masigu masi khanda na base aduna na i prajagi su ma pine na ma lawba ma mathau tai na hairi je aduna तो थैंक यू सो मच जाई मथंग दे याम फजब पॉइंट में पुकट पी वजाना हुजिकी वजा कोई याम हाना तांदरा कांदा कोई फजना सिगी मोची में लौदे फमम लेरे कोई डिफरेंट ओपिनियन लाकपगे म लेरे इवन अमंग कोई माइटी सीएसओ सिंगी कोकोमी दगी महादंग सिगी फैसिलिटेट तौरइबा यूनियन होम मिनिस्ट्री ना मसिदा यावदबगी मदम लेरे अद स्वाइगी मतंग स्वाइ वजा अमुक सेकेंड राउंड दम लाक्टिगे दुगा कोई गसागी प्री कंडीशन थंबा थंदबे मतंग किसु कोई मै कनोगी कम्युनिटी अनि की मरक्तगी दे अमदगी दे हाना ममांग दगी सु यारो हैबा पोटम लेखरे उनबदसु पुन्ना उनबा यारोइना तोंगा रिफ्यूज तब पोट अम लेखरे द मैतै की साइड दे मरोइना आइडिया को मणिपुर अखोगे कन ड्रग की ओइबा अदगी फॉरेस्ट की ओइबा इलीगल इमिग्रेशन एनआरसी सिगुम्बा हाइ तारे इंटरेस्ट मैम से हांदे काइदना बा अपुनबगी पोस्ट दे स्टिक तौरगा लेबे पोट तुम लै अद साइ मतंग से मुसे केराम द लाक्चे याम नुंगाइ जै ओजा हेमचंद्र दा ओजा अखोइ हंदक हंदक सानागद वरी सिंग ममांग सानाखि वरी सिंग दु अखोइ टॉप टॉप अमखक हाइरगदी ममांग द एमएलए सिंग अखोगी लेंगा मपु सिंग सानाबदु हंदक न सीएसओ सिंग हाइबा तारे मसिदा सानाबसिदा अखोइना करम
ba maybe political pressure oiba yai samada influence oiba yai akhoi sana khiba wari du phawba kaino men man ta daba miyam da sini haina putho tham daba pot ama dum leire aduna handak kisi oja na su panbi kibda agenda sira sanagani khorkani haiba duma kiti not clear yet adu gi pot man dilaitri aduna CSO singsu yauna handak kisi di makhoi na oina sana ba wari du oibani dana akhoi gi kano tawra kanda miyam da khara makhai di masida koina kayam yamna koina khara makhai thajaba dum ya thamba yagadra khatang difference hai tar mamang do yengra kanda aduga si tawkre sana kre haibani tingru su public domain da thamaktana koina khara thajaba yabe meeting kam thamba yabra kamai thambi dinguja hoi wari sanaba hauba haibasidi amarom da kitang phaba haitare kitang phogalakpa khongthang amani haina lauba yai adubu wari sanaba sina sagi tang taba warep amakat lauraga resolution kan lauraga yanagani haibidumadi hajik lariba film sida sumude maramdi kuki singi mokhogi separate administration gi manglan che sungta thadokte masit thadokta basina maram markanda aikhoigi mitei singi site gi wari sab satliba miui sing sinasu mokhogi separate administration gi ofam che moin kai su yaroi yana ba haibo ofam si swaida leiroi dawriba aduna wari saba pai hairagasu wari du karamba maigeda lakaduno haibasidi yam aruba makhakneba ngasagi wari sanaba sida handoknaba machangeba ngasagi yanaba si porke haitargadi masu kara handokpa aisu kara handokpa ina aduda kuki singi oinadi mokhi demand do handoi haire adu mitei singi di demand leite handok ngai leite haibani mitei sing ngasi phawbada thengnara isi lan si landarak padu ngak thok chanabu honabneba madu nataba mitei singna demand amta leiteba makoina separate administration hairakwa matamda adu di yaru haibneba maramdi manipur haibase sahi lising kaya sahi lising mari henbagi puari leraba masi manipur gi miyam gi pambom pangal tan nga aga ngasi phawba lakhiba adugumba masi gi leba amakhang adubu india da merge tawgraba matungdadi ngasagi leibak sigi ojaramba mating se phutok pungam da phibam ama sum laktana ngasidi kangkhong saibi gi phim si lai neba mitei singne hek sontar ko matamda manipur soidana kai gane ba aduna mitei singsi atamna sonta hanba manba adugumba thausil ama satharabra haibigi chingnaba sidi manipur gi miyam da phawro ibasi yam kuirabani haitare ko aduna masigumba phibam masida अखोगी वरी साब चलिबा अखोगी अमुको फोक्स की रिप्रेजेंटेटिव सिंग सिनसु हेक्तमक मखोगी वखलोन द हेक्तमक याय नत्रग यादे हाइबदु सुंगम मोयना आई हाइजनिंगेबा ngरang mak अखोइगा मसागी फोक्स की लुचिंगबा अमगा टेलीफोनिक कन्वर्सेशन सिदा मखोइगा आइना सिगी मतंग सिदा हंगबा कांदा मखोइसु मोइसु सेना मखिदि अकीबा फावेबा से मखोइना करी हायरा कांदा सागी मणिपुर की मियाम ना करी मो हायरा कदे के हायबसी मखोइदसु अकीबा तुम लेबा अदुना मियाम दी सेंटिमेंट सिगी वांगबदा मखोइ केसु चलोयबको अदुना थुगाइगे हायबदुगा थुगाइबो यारोय हायबदुगा वरी सानाबदो फुन सुंदा तानी थाजदे अदुबो वसागी कोगी अमना अमगी दा थाजन दबा हाइतारे हजिक लेरिबा मिसट्रस्ट से हंजन हनबा उना हनबदुमदी फयेन लवी अदुगा वरी सानरिबसिना वारोसिन म पुरकनी हायबदुमदी थाजबु उदे अखोइ मकैदगी हाइनिंगबदी लान से लांदारकपनी लान से मिसअंडरस्टैंडिंग लेबदगी मसीसिदा कोगी कुथोनदन मी हानबदु नत्तेबा सिदी प्री प्लान तौरगा तौरगे अखोइ मतम सारे सिगु मतम सिदा खोइ तौगदमनी कायना खल्लगा मसागी सिगी स्टेप से मखोइन लौरकपनेबा अदुना मखोइना सिगी स्टेप से लौरकपसिददी मिसी मिना मयाम नंगे हौजे हाइगे दौरिसिदी वरी सानबदा फोन जे कमाइ तादोइनो हाइसि असि मिनुसनबदा उदबनिना हाइनिनिदी कुकी ओनली सोल्यूशन दी कुकी कंट्रोल तौ कुकी सिदं कंट्रोल तौबा कांदा लान अदुम लोइरनेबा अदुना वरी सानबगी नेगोशिएटिंग टेबल दा लांगनाबो होनबा कोई एमआईसी गी पॉलिसी सी थागनिङाइ दी ओइरे अदुबु मसी मकना सोल्यूशन पुरानी हाइबसी मदी हजुक मकी ओइना दी उ फंगदेबा मरमदी मसीदा वरी सानगदोरिबा पॉइंट अनि से याम लापनेबा
yam lapnabasina maram oirkanda anisi samjinaraga yanarakani haibsimadi udeo thugai ge haibsingdubu mikka main tawduna sahi lising kayagi buwari leijaраklaba ipa ipu sing nga ga thamoban lebak sibu thugai ge haibakanda manipuri kanane yagadurino yabanga oidaba mukhakneba aduna masi India government da leire India government jina kadai hobo puksil sengna sigi thabakse losinna bo honari bage haibsine ba khoni yenga dawri sidi masida moina loriba initiative si chumbra swai da koida confuse ama ngasi bawda India ne yam puksil sengna honabagi mami mi ta ta da bugum makhoi de si urga leiri ba irang se PR se handa ki mars si da lakhre ko adugi lakhra ba mutung si da irang se kharan ne magadra haraga kogi India gi central forcing sina amuka ngasagi kuki militant sing hondo honjing tawrambagi report musu leiribne adu itargadi karino ba tawduri se makoina makoigi kuba manung dol leiba militant group khara dongna sijinaragadi masi aidi sigi wari sanabnadi pangkan kana dong wande adu wari sanaba haibsibdi yam phayena dum hainingi akoina February thadagi sorry ainga March hai khamale February thadagi khoigi PR se lakra matung da akoina parubudi hector control tawraga sai kulai paibasingi movement sing jing amasung tampakta animak dum haijeba ko sista leriba khoigi working world sing sida saruk yariba sing si chap chana laksil laga sai Santi ji purna bo honora ka drai do ubne ba adu som da babuk seng da central force kharan amuka sagi apom amadagi amada kuki militant singa pu dana chatlaga sum thangdok thanjin tawraga asum laiyirbagi mami si urakpanina masidi karamba matam da amuka noi mu hawro ka harga hawla kadurige haisi hangninge ba aduna sigi phim sidi miyamna ka shu pen ba oiroi adu akoini yenga dawridi India government na policy se kadai hobo pujel sengna pakhali bage waroi na purokna bo khona bada makoina loriba khogi steps se kadai bawbada pujel senga bage haibase masi number 1 yeng da yaroi masi yengna bagi damaktani haina lobu su yae ba nuko komi sorry kanoga amuko ka fox kana sali ji ju asigumba sagi India government gi initiative to kadai aspaw pujel sengi bage haibase khangdok na bagi step am suni haina lobu yae ba aduna masi sta pujel seng ta targadi makata na wari sana bagi mathosu ta deba adu period to su haribo organization singsina lorok basu yai lorok tam sai madudi hajik masigi wari sana badugi outcome de hajik pungkhari matung dadi soidana si leire do koi u phangani ado hajik phagi oina di hariba ada sakki ba ni singsi amta contact to phangdabana maram organda masigi kari phim leire bage haibidu madi haiba ngamdre adubu koi gi national media kharana report torok badadi sagi misunderstanding dai dibasi sagi kitak phathanaba adum da initiative se lobani haibagi ofam phongdoi aduga chap chana machine hekta final loire waru sinema pur ani haibidu madi haju phawgi ni udi okay za yam phajana thambi akoi maroina harakanda center lenghangna manipur thoiba irang si loisinamagi damakta lauriba phirepsi puksin si yam tingdaba akoi gi sengdabagi mami taba sena moida thajaba se dum watpagi pothima koina dum leire aduga handak ma kauraiba ngasigi tokisu initiate torokpa tok initiate torokpa resolve tongno honarak pasimak de dum obviously apapa khongthangni tobo dum masina mamang tawkibasing do kayam gamna khenaba pore harakanda akoida ama uhan bangam godun chawna hong mama la han bangam godun irang se loshina bagi mai kai da haibaduni akoi hujik lai basi aduga hujik chatkriba akoigi CSO manipur dagi akoigi community amagi represent toraga chatkriba singina su hekta makoina lawba pot man kano toraga dra haibasi yai ya de haibagi posi warosen purakpagi hekta moto thambada kayam line amasung luna thokpa haibasu aso wahang am oidi yamna akoigi matame sangjela apni thoi be irang se I thank you so much jai yam nungai jai ai pabung dam lang tige pabung handaki akoi mamang dadi akoigi taugiba thengaba singda political gi oiba yengdagi oiraga su MLA sing sana matamda apha punaba laibana ni khangde kaina ni khangde maning tamna koina phongdok pangamdaba miyam da su maning tamna thambangamdaba mayamna penda bai pose mayam am leire aduga handak si akoi ya satliba CSO sing na koi represent tawrakana community ni ke satliba seja pabung akoi gi yamna peaceful oiba we amada negotiate torokpa yabagi oja singi motri thambiri kayamu yam yai ma sunya de aduga akoi gi loina tung koina Sizatliba han no khongcha simak na roisin purakpada koine khuyong na bo oitara ka samasina tung koina wari sanaba yabagi kodi lambi ma yala kanina khanbara kari miteng thamiding epabo
ngasi aina akoina khanaribo wafansi parja miyamna yamna khantharaga akoina ngangi basinataba akoina ngangi sida hena wakhanjo adum khandabiu ngasi chatkhiba hana wari sanakhiba haibasi manipur parja khuting makhangba nate hauji delhi chakhiba sisu delhi chakhiba sisu chakhiba si manipur parja ge ayaba yaurga manipur parja da hana akoi manihana jana thambi kare parja singsi loina discuss toraga sidaida ngasi akoi ge manipur samaj ta khwaidi soi basi apex body ma leitaba adu ko kuki gi 1946 ti moi apex body leigiba masina apex body leigiba sina ma koina decision si moina plan to bungami akoina unplan gi life society de leiba masita ni soi basi moina chatingai da CHO sing chat pasi hatu na moina Delhi da telephone tori kari tori ne he the sakit nati you keep time akoi manipur parja khudmaki CHO khudmaki wa parja mera pai bi do ne maksida koi khanaraga adi matna akoi date se fix to bi haigadabni akoi na hatu to budi soi babu merger agreement hari basi kabo beli hoji su suspension operation si mapum nang thon sign to budi akoi samaj se ngasi baude azon today ngasi bauda ngasi ma oir punsi so dum soi ri hana de soi din lai hoji so dum soi ri hoji wari sanari basi agenda yaudin wari sana basi kari kana de no haido ni da ai point it is a waste of time adiga makoina decision lo bungam basi nati sidagi sisi waro supposing akoina thamning ba decision di manipur parjana thamning ba dei khudam moina manipur territory entry kai ba yaroi suspension operation khudak te lokhogadabani refugee akoi refugee singina refugee di kuki sing se refugee ni makoi singina nomai bob to pakap lekodabani adu 60,000 displaced person mapuna lamhang de leri basi mayum da hanjan gadabani national highway hangdo adu ko schedule caste list ko chalalu adu ko NRC give BS 1951 de wehelu adu deal limitation ni to bushia ya giroi adu separate administration la koi mangbo mangno haigadabne adu Burmese elegant immigrants inge wari sabdi yobu yaroi mois identity kanano saribo wari sadu kana do koi na identity han to godamne masi akoi mai dai na identify to de India gomna identify to ngomoi ba masi check to bom change ba masi hatu ra ta hete Delhi salaga hetu wari saruni waroi sin purung di madudi mangram mangrata nugum mani ai hajike aduga masina kaisu porak poi su yaroi moida akoi manipur de lai bai sin na using da boy of the people is the boys of court ha to madu ningsang biu parja sini manipur ki kanoti mapudi parja sine ba akoi CSO sunati kanam mantri santri kanam bunati parja sing sine parja gi boy si moi wakal ji ta dana parja gi wakhan yaudana makoi ne ta salaga heta wari saruraga moina poreba solution no ka hu jugun do honor de moi to kanana yadoino aina si hare mai ni si yana re do akoi ni yagadab sunati yadu kuki di makoi di precondition thamba kambu siga akoi ni wari sabun chukjok tokte ai gi yumda aina miyam thamaga mana ai gi lumdo log to ai wari sanaga drone firstly ma do tanthokhi bata bani adi matung wari sanabi hai maduna akoi gi hojik se ai system ji misra ji hu is misra mane manipur si control to ngambra kari to ngamno aduna aina yam nungai jati ta bade manipur da tari wafam sing se among nungai te akoi gi CSO haibasi civil society organization haibani masi government ge agency ra ba government ge agency na te ba parja ji gi yai phana ba thamba kamu ne ba masi ne parja gi wa ta dana kamai to na satu no hai ba ai wa khandi aduna yam nungai te masi da akoi soi ba CSO gi wa na te ko aina hajiri manipur soi ri basi yamna hatu bomongda adum thabak chum torga kalu amaga nuksinadaba mongsi adum leiri akoina khangeda Manipur belongs to Manipuris. Manipur does not belong to illegal immigrants haiba waise moi let everybody know it. Manipur ase maitai akoi Manipuri da popo singidi Manipur da pok da bam misingna moi na akoi Manipur da claim to yaroi
मसिन एग्जांपल है बबो अकोई एग्जांपल है अंड्रो है बा कोई मणिपुर दे लाइक इंफाल इस लाइक बसे मसि ग्लेरिंग एग्जांपल ने बा मणिपुरी की द अंड्रो दा मितो मतलब ने लम ले भी यादे मया अमुक संग भी यादे अकोई मैतै ओरसु अंड्रो दे अकोई ने लम ले भी यादे अदुमाइना अकोई पाइ पुसिंग सिना थाइने देगी अकोई की से लक्ष्मण लेखा दी याब नत्र याते बसे थमौदे सोइरिम ने सोइथरे बसे अकोई चही यान कुइरे चही लिसिंग तारासु ओरसनु मंगासु ओरसनु ngasi bauda adum soidana leiba society ne nei hajeningi aduna aini yam sang haidrasu CSO sin toriba se in tharding aini adasu pukchen chengba sengdabaduna manipur di khoi ngasi soiba si pukchen sengdaba sin diga yam soiriban leiba gi damang te sacrifice oraga leiba gi damang ai thawai ka thokke ai gi sade gi leiba ki ben problem ji na lui haiba wapam ji इकथम थम नदी अदुगा मैतै खरना पेपर टाइगर सार खबर द पंगी इरा खरेगा मी खर उनरगा या मफाव साबसु लई मसी तोबिगनो if you have nothing to do that means you have nothing to do constructive don't create problem for other people na adu mai hajeningi masi manipur da facebook da khani kari khangde wathi warem khara thagalaga parjadi ya mohan belei masi tobigano wakan kara khande bi manipur se hoji cross road lai ri bani manipur society cross road da koi kadam mai chakki no khangri ne ba hante ki matang si da koi na correct step correct decision laudan manipur mut pagi chang da dum lai toi ni moi di shu ka khat pa yaro hari separate me se moi condition me am ja koi na hana study tawraga dili chaloi da bane bai wakan da ti akoi hana parja mayam se ayamuna hanjan haji ge loina mak Baca mitang pun mak punca laga decision lagu dah ni decision me am delor matung dah mau ni sani mufum dah aku ni India government sahaja kana sahaja itu ati matung ni sahaja dah neba hauji wari sahaja sidi kali mukan dah ba itu waste of time ni hajar sini masih ada dosen jadi. Okay, pabung yang pasana aku gi pabung gi mau thambi aku gi marom dah hari kan dah wari si aku gi hujik lagi di situation si amno crucial lepas situation dana aku wari peace ki negotiate tau na ba ida makta sing khong thang la khola tar jo hana phajana tare tara thongna khoi gi khana horagan da leibak miyam praja puna ma yauna sina phai phate ba ta na horakan adugi opinion de loina na akoi na ada chatla kana sana ba adugi potuma yama tangai phadi hap chu thambire aduga akoi gi agenda yaudana hekta akoi gi sin ba yamna perfect oida ba singo makhan gi kaino si oiragadi wari shana bagi silak pasi oiragadi madusu akoi gi thodokna kana roi matam mangna bodum tara tokani haibaduni sigi pot sima su thambire babungna yam ngai che pabung ai kano da oza manihar da oza akoi gi sigi se akoi nga sigi kano da kaurak pa akoi kokomi su kauri kokomi gi su kaurak pase aduga yaw khidre masigi pochi kano tawrena sigi pochi ma laire aduga amada akoi nga sigi med kano gi manipur gi paper am da haitare akoi yaw busi Kuki-Zo loop manga gi apunba federal council hai sina akoi nga sigi wari sana basi moi de gi sana dana bagi kano si pochi Kuki-Zo sing aduga akoi gi mar inpi khara khaksidai da akoi gi invite torok pagi si poche yaudana ba haina pochi masu lairi masi khangala kanda sumaina sin basi akoi gi taliba political demand si phangde pawba Kuki-Zo singi oiba CSO kana matana wari sana basi yaudana ba yamna farm office tenam ga loina na moi de su yaning da ba athing ba thamak pagi su lairi aduna lakchening bicho jamanga su katang highlight to birame ojana represent tawraga chatli ba khoi gi CSO sing moi mai kai de gi su laire khoi gi su sumai lai sing sina mapung fana ada chat kribasna represent phongdok pana jaga represent tawba ngamgadori bra atopa lehriba sing sina yaning de hairaga di wari sana basi kadai phawga masi mapung phaba ngamgadori haiba pot sim ju laire different opinion lakta raga di saida khoi gi division gi pot ama khaksu akoina uhan bagi mami tahan bai pot am khang laire tuni stakeholders sing gi marak taida khoi yam tana hau da bahai gadra transparency oi da bagi mami ma ta bai pot am khaksu lakpa sai di kamain thambi ninga ja other surveillance sai aina thangge do sai kokomina chaloi na haisi kari no si koi na mu hangba ta ne chat ta dori ka buji gina kai gina ta chalu si nei bang interest ne abi hai ga da ne aduna ne bang sai koi coordination am lai de na aina thangge do aduna aige apam aige aning bodu di sti leba ki oi isula bane na leba ki interest ta leba ki oi ba decision ma nor ka dori bi ma si di lai ri ba mi jing ji chap mana ba phire leba kana ta to ta na ja bane aduna mana mu pami ai mana mu pam di sum taw le ka di yar hai ni da aduna ne sai
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯟꯁꯜꯇꯦꯇꯤꯚ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯀꯟꯁꯜꯇꯦꯇꯤꯚ ꯃꯤꯇꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯃꯤꯇꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯣꯠꯇꯨ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯁꯤꯗꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯁꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯧ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯁꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯀ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯈꯔ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯗ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯦꯅꯤ ꯄꯥꯔꯁꯟꯗ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯧꯈꯠꯇꯕꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯧꯈꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯥꯞꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏ ꯊꯤꯒꯠꯈꯤꯔꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯅꯔꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯗꯤꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯊꯥ ꯑꯅꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯃꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯒꯕꯔꯅꯔ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔ ꯏꯚꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯐꯥꯎꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯋꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯗꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ ꯁꯨ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯂꯤꯒꯦꯟ ꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯠꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯤꯗ ꯋꯥꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯅ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯃꯛꯇ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯤꯗ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯟꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯋꯥꯏꯠ ꯄꯦꯄꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯏꯠ ꯄꯦꯄꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯁꯣ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯈꯥꯛꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯤꯒꯦꯅ ꯊꯝꯃꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯩ ꯀꯧꯔꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯁꯤ ꯀꯥꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯒꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯚꯤꯛꯇꯤꯃꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯃ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯁꯣꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯔꯨꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯞꯇꯨꯒꯤ ꯍꯛ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯒꯤꯅꯦꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯩꯅꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯔꯕꯥꯂꯥꯗ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯑꯦꯕ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯍꯥꯟ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯊꯪ ꯅꯍꯥꯟꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MLA ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯒ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯕꯤꯁꯥꯁꯇ ꯋꯥꯅꯣꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯕꯤꯁꯥꯁꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥꯠ ꯀꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯃꯇꯦꯡꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯔꯨꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯕꯤꯁꯥꯁꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯍꯦꯃꯟꯇ ꯕꯤꯁꯥꯁꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯁꯇꯦꯠꯅꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯁꯤꯅꯤꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯖ ꯑꯦ MLA ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕꯨꯛꯀꯤ ꯏꯁꯇꯦꯠꯇ ꯍꯟꯊꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MLAꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯁꯤꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯝꯕꯜ ꯑꯄꯤꯜꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯦꯖ ꯑꯦ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯦꯖ ꯑꯦ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯀꯤꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯑꯃ ꯄꯤꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯔꯒ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯖꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯥꯏ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯚꯟ PR ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯅꯒ ꯊꯝꯃꯤꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ
aduda hajib kana gumam tana blame taruk tare hai magi kenoda ngarang giranga sigira basanda manipur da congress na jo blame taruk te kana gumam tana government sem gen blame taruk te adu saisida majority oiba blame to ki government sem ge sidi adu mi legi bane ba adu blame taruk tare da main pr thambi dil la driver adu matik sa da betul to matik sa ba lo to thamu da na driver da khoi se makoi na sana ne ba mo da sum sana ba legi se sigi khoi na standard se suk andar ka na ko rajniti to sisu leba ki amang na nai tham ge ba okay dona masima sigi asoi be sing rajniti to se go ba sam sa la ga mating ge se ba swere as a friend ma paru pa oina no is ki na pon na sai ta ko gi sing to no is to minute maximum to chale ban to ri ne ko ke no da ko to ri ne ba sigi gari asam di district ma da su to nei bitan to na ne ba ban asam da su problem le di sing tai sida moi la si chala ka da manipur si santi ode ne ma tin ko bi ode di chief minister ke no da prime minister da ke hai bi ko ba ne aduna oi sigi ke no sima ka sik tang wi se mana apam ba sem sem pate digi da legal da su ma koi amna let night pu phama ka da ke no to wi hai koi kanu putu hai koi gi pass da wi hai manipur da kanu pia thambagi se manipur da pia thambi sigi marum kai no koi kai manipur gi tampak lam sida karamba makhan gi koi rajniti gi koi bjp gi manu werga su karamba political crisis le ge kaidal le de ba adagi mi gi thabak ta wada ba ju thabak ta hundre thabak ta holam bata agati hanan si irang ju ro shina ba ya ba e si garme lama ban ba gi garme da piga da ba garme na bor excite to wada ba tu ta hon da thamaka da koi to ge thamuna koi to ge thamuna da thamaka da hayeng problem ya ma thola ka da nang long thong ba da ne nang long thong ga da to ya bra okay ta thong pa ba se thong pa ba se di some political crisis la ba na tra ga su mara to da ba chinda thum da adu ko bot ro ba irang si mo da power pira ka da ma power excite to ba gam dra ba matam da di thong pira ma ga di le ba mi am bi to ro ba adu ra ta resign to bu emile me am to ro ka da adi ki la bu ri samsa du la ka da kari sidra du la ka da resign to ge na pisan di se bu si di buda sa da da ha da shoi to okay thank you so much adu oi ma da ga di akoi mang si sana ne na ko ri ba ko gi inda le ga na to ri je ke no ju yau te adu ga ai ka tang siken ma an ta no ju ki ge ko sen se ge ke no ju yau te agenda ju yau te adi ma thak ta kuki na pa ma gi maximum pi ge na na hajari to the mai na pa ma da tau ba ya ro ne against ma ko gi oppose to ri si di just check of manipur ne ba manipur kai da na ba manipur sa ko na ba ko gi manipur si ko gi ke sab ma na ba standard le min na ba ne ba aduna masida ma ko ne interest lo dri se sida interest lo bio ba ga le ga na kana lali kana na to se hindu bio ba adu beta di mo hoi ga chai da mam ji prasam yam ka du wa do no ba ga si mo na free movement to ne ga free movement ba ka na wa ko ida na free movement na dri si di ho si ke do ba ma ge ba sigo ba mo hoi ga so me mam le se si ma clear we na ne mo ko na ngam ga da ba ki na isi ngam ni hai biu ngam da ba ki na ngam wai hai biu adu na to na si full power pisa la ka da governor la powerful governor ne ba ma si ad kashmir da adu mo ba yang na ma thau na ne ba adu ko politics hai ba rajniti ne ba to manipur la ka da zero ki thabak si di to bi no ba ka mani okay thank you so much yam pasan thambi yam chume za khoi gi hana hai tari before imposing PR in the state PR lacting late lacting it so akhoi gi lei balenga ki da sakti si pi da ba mathau se mating leina to handa ba gi pot ama lei da sakti se loina munbi khra pe da maina praja myam chen laura ga lai bini mating lei ba khoi gi luching ba ma oi ukaina ana sigum ba gi pot se myam la kan da khoi gi son thara kan da me assertive electoral mikup tu da khoi gi PR thamjilakpagi koi law and order everything daga laksin bangam dabe pochi ma thame aduga sigi sima laire hujikna mo akoi luching base khanba ngam dabade gi tholak dabade gi PR thambani haibagi ofam ama mo akoi parliament amu union home sadam thambai ofam se laire laise ai oja kanu dam lak se gi duga loina na oja akoi manihan thambi su yam phajana white paper ama akoi me mangda putho akan me tarang tang sengna sini haibaduma ngasi paba uttabagi pochi ma su yam chawnga laire ai oja hemchandra lak se gi oja akoi na oja ahummak na jamana ba mo ta thambi se koi ngasai dagi laiba pochi arai ba tarai pot na tamdana phajana khanara kanda akoi gi yamna perfect oi ba dugumba piece akoi gi kanu to negotiate to bagi pot to makak changsin bada ka ta bandana ngasi gi se koi agenda thamdaba khrane ya ba khrane ya daba si pot mayam am lein na masi bang na koi gi aho bo oi bagi pot to lai thaiba mo to thambi do oja isi dagi khatang kanu to jara kanda laithok jara kanda i oja hemchandra lakning ba se oja akoi gi precondition na tum tham ta raga di wari sana ba si phajana ya ga dog di suman mande aduga kuki gi site gi mai precondition je leng da stand tawga lei aduga akoi oja mani han thambi ki ba mai tai gi site gi di hai tare community ama dagi di idea of manipur si gi interest ama si sok tana bi wafam singo thamba khak na tana adu da tana precondition am ta akoi thambai wafam se lei te duna ahan be gi na akoi oja
peaceful negotiate nataga mediation ama si tawba taragadi akoi gi sigumba condition se akoi gi changsila kanda yana bai damak da hana wari sana bai yana bai damak da conducive oba environment sama khak tudi understanding ama laina ba hana han bi khungthang oina semdu da ka ta man akoi sina simna pora sin pora pasu sigi down simna othokan haibo phom de leidam na first round sana bagi sida understanding ama gi thak ta changsilak bagi wari sa bagi ama oina akoi gi mathang gi da issue sing leidi ba grievances myam sing leidi ba se loina khanga kanda pukhala kanda chathana ba ya bagi adu bagi akoi gi step ama khang han adom de yeng ba ya bra kamai thambi ni ga dunai nga saina ahan baram du so aina hajabaduni sigi wari sana sinadi hekto waroshin property yaroi aduga amit sanan ngarang rai sabada akoi ki sigi akoi ki manipur da PR si confirm to gi resolution to pukhal laga wari sana ba naina baduda si sidi final ga hai ba ko final talk na mitai musun kuki marakta final talk koi ni aduda si mana final talk me na hajilla mina si wari sana ragadi si sida kainta su yaudana wari sana maduda sanariba wari sanariba punna unaribra adu masu koi haiba ngamdre tongan unaribra haiba musu kaim khangamdri amna sikimba film si sida hekta ma final talk si chathagani haiba sidi oirani haiba sidi sidi yamna heman bam khaknen haininge aduga noi wari sanaro hoji oirpiya basibo boko noi wari sanaro yadredana akoi thokot tawrage noi ju kaim haranu noi ju haranu kaina adumaina tawkadu mami du man ba haitare haidi wari sanari basi solution purpiya bagi table du yaude habnida adu yaudringa da wari sanagada budu makatana sanaraga sumlaga yana budu lakada budu sina final di na hajilagadi noi ngamdre ko ka hairaga boko adumaina kaimon to gum man bagi bium laeba adu bani masagi manipur gi miyamna masagi ningdon pu umba haitare ko amba he phawri simsidane ba matam sangna kitang tamloge ko kitang matam sangna indiana kuki militant sing sina duna lakre sang yam sangzani ko yam sangna sina daga lakra sida makoina india gi geopolitics ta su kuki militant sing ya dum sinari ba Habis itu scenery ni sih, mana su kuki militer sing scenery bani, aduga manipur mana sih su kuki militer sing adum scenery hai besi dia kau mit ura bangak tene, aduna masih sang masih na aduna laki besi dah, masagi kuki singi oina, makoi dong tak kari gum bakara, tau bigi kaina India, government dah kan baman, bam kaki yauri. masih neba, yang nak section ingai oridi, section ingai orisi, kuki bagi Indiana mui hele, hai na lawu yare, hujik di, maram di kuki singse, hujik su PR, manusia dah su, koi Indian Army singa, kuki militant singa, leminai, jatminai, hai besimadi, yang make sense lagi deh. Ado hari di PR thana pare pas, ado sila akan sida, nakal ani maksud sama na bermiyeng yeng dia hai benida. Wait, magi Myanmar sana kata ba magi politics tu dah sila kata ba kuki militant singdu adu oibra Manipur manung da purup amagi matak ta lan tahan na ba idamakta kuki militant singdu buthok pusin tawraga mafam saba yeraga lehen na ba honari bra chiwang mayam am lai ba masidani Indiana Manipur gi irang si sita karai phawa puksil seng thabak tawrige hai basine ba koina hangadawudi section ningai oirisi su kuki dagi di Indiana hena section ningai oirabra hai basi Manipur gi yam da phawra bane ba sang laba matam si PR lahin bayare na hek horakpa irang tholokpa birensi Mr. Birensi Maron dagi masagi security advisor security ki kenosi chairmanship tu lothu khiba adu PR leibagadi manarabne ba adu resu PR high day ba article 355 ki makhada magi bob kunu mutul lon lothu pirega masi mamin khtagi chief minister u helaga everything India government paidun lakrabne ba laki basida warushin purukna bagi mami tade ba kangup ki irang thokku sahi ani hena chapro sahi ani sujalak pasibu angakpa manatro sidi yaro hersi uri pone ba sisida tauge haina taudaba mong ama yauri banina ngasi
wari sanariba asidasu waroshin purkani haibidumati asagi akoina imagine tawusi sumamdre ngamdrabanina Amit Shahna final talk ni na hajilak baduna maram warkanda nakoina yanaba ngamdrabanina akoina habsi yaro haraga nakal animakta nampu torokpa yabagi utokpadum leyaba nampu torokpa habasida manipur gi integrity da akaiba laklagadi madsina amuk hena sathiba yam chawba mai chakpa ma manipur da thokneba hana sahi ani phajilakba irang asidagi hena sathiba irang ma thokneba aduna masisu india government su urangani hoi mamangda budi manipur gi territorial integrity je sungai kai hal loi separate administration yaroi hana india government haibidi leyeba haiban leyraga hajik oiraiba pibam sidana akoigi una tainaba pibam man ba haitare asi lakbasineba akoida yam nang halidi cookie singsi akoina sum yengda makogi habits hek nalli dagi ni mokoji adum kogi migrate tawra ani migi khunna magi naknaba pham sing sida khunda silani khunda silabasu one settle tawbagi kudong sabsima phangraba magi manakta leiba another kogi purup ki village moi tan thora kaneba sione bese si makogi chatnabi neba hinabi neba mogi pokda ida yarokpa mogi machak tu neba leirise madu makneba handa koida ulli sisu masida makogi masing chim jangkole asagi refugee hana asagi 1830 40 swai sida khatam adwai jadi ya haibase 17,000 mutang haibani aduga ngasidi lakh ahum mari musu lakrabani aduna masi sum masingi yankolakanda moidi yarani haibasine handak si mukhogi khwaidagi matang chaba timing amani aina khannaga mitei singi mathakta landaraga mitei singi leminaba yadre maramaduna mukhogi tonganba separate administration ama natraga union territory ma piu hadagi tanjado phangi tanjado logune baseng singna haridi masini aduna tagin to poni masidi wari sanaba sanadaba indiana hojik sanahali mena harisi warushin oiroidabnina manipur da tangdu leitaba pium hanjin hange hairagadi cookie se control to gun natana to pamba yam tan ada masimaksi tawpa wishnu amadu yengbadari sai thamse okay oza yam pase akoi gi husi chumeyam na koi husi irang thokpase koi solve tawge control to gi ingthan gi haitari thokhali ba element du madu han laksin badu yam na bang dakar oi aduna koi gi center na bu irang ke laksilage haitari community ani se kauraga su kaudraga su mamanga su sasinga thabi khibda chap chaba mandu gi firep tum laura kan laura ko potuna irang ki lusin bada power do fazana season da tara ga di ko gi atumaran yengdana nakana nim ke yengaga ko white paper ga fazana puthokdana adu gi firep tum lauge haira nakana ram da su yam live potni aduga hujik se koi matam sangna masi gi pose ngam da bi leiri aduga ai pabung dala se pabung differences of opinion me am si irang ja horok pade ge adum tauraga la abani from body community si gi pose dum leire aduna handak ki matang si da su stakeholders sing se kana kana yaugani aduga na koi fazana munna tanaraga khandara kanda warep ama laura kanda lau haibagi ne sinba dugmagi firep tum lauba uba phangdai mami se yam chawna tare aduna akoina swai matang gida amning singba ya basi mamang manga su ko gi governor na ko gi chairperson ga oira kanda peace committee ga CM ki ba aduda so hapchilami ba member mayam da masa khang da bi mayam da yausilamba aduga amuk pa wa ko gi meeting ama ahan bagi meeting pa convene tawdana ma du mathong nang khang da lotion ki ba pot si su mayam ama leire duna sumaina ko gi MSN na sila iba pot si su ko gi parliament manung su ba mayam adum hana da gi su haira kan da ka dum leibdo hai ba yana ba hangama khuma ga di pa khuma ma kaino ma taw ba yana ba madu gi thaidok na ba taw bani ka hai ba gi mayam ma su ko gi prajamiyam da gi pena da na dum leiram da mayam voice to eduna ko ngaha ki pot taw lakhalaga lakpan sida masi sima thabak sima tawgre ka habai utna ba irum heglum dana laura kanda khoi ki tawthurak pa pot amani kan handa ki su chatharak pani kan adum yeng ba yabra sai matang di kamai thambining babu aina prajamiyam da hajening badi akhoi ki khwaidagi darkar uri ba hoji present juncture si da tanda si da darkar le basi akhoi apex body ma pulap punjan ma masi mani manung su ma panchu pulap punjan ba adu de sakti laktoi ni punjan ringi akhoi sakti si lawai akhoi ne moi indian government na natraga army na paramilitary force na michang mikai na bi da akhoi min bang na loi na mu ure kai masi hydra siare ma si tang ni pan de national highway masi hangtok pungan da basi loi kai example na bu adu moi na army na natraga sara pun moi na hoji akhoi loi na masi ai hydra roi aduga
ख्वाइदगी मोइना खुदोंग चाबने न हंदकी कनोगी कनो मेगी ताहुं द तोबसे ख्वाइदगी खुदोंग चाब मतमदी आई वखंदती 2026 की लोचलकपा अतुदगी 27 की होरपसिदा जनरल इलेक्शन की टाइम से मसिदा ओरमदी मणिपुर प्रजासी इलेक्शन ना अकोइदी मणिपुर प्रजासी दी इलेक्शन द गावजब प्रजाने इलेक्शन जी याम पामे मणिपुर दी पंचायत ओरो म्युनिसिपालिटी ओरो अदुदगी कनो तो पंचायत इलेक्शन जी द पूरा कुमैने इलेक्शन से दी मणिपुर द मसी गावनी ना मसी मोइनिया इश्वर भी खुदोने नहीं खाली 26 की अरोइबा 27 ने लामने मणिपुर से अदु तुमनी मतम दीदी हौजी मोइना खुलाई पेरम से को नो पेरम नि कइनो खुलाई कोइरेंगे द पहिले रमी मदुना मतम दुदा अखोय मणिपुर जा थक्तना सादना नुगाइदना ले मतम दु ओहिते हंतक मिकअप दि थोरे हौजी इम्फाल एरिया से ग्रेटर इम्फाल एरिया ता बंकर रोइन सारे हाने लेप म हौजी इम्फाल एरिया से प्लेन से बंकर लोन छागरे ब सेंट्रल फोर्स ना अदर केसफर मयाम बुलेट प्रूफ से थमने सी यंबियो मैतेगी की अखोय मूवमेंट से कन्फाइन सुम तोरिने अखोय हंतक नेशनल हाईवे हांगथोक्री से मरम लेबको अखोय से अखोय जाल मनुंग थमगा जाली मनुंग थमगा इन कोर्ट पतोंग दुम कोर्ट पगी मोंग मणिपुर से लेंगंद्रिने हाउ मेनी पर्सन कैन गो बाय ईयर एरोप्लेन तो मणिपुर जालुन चटपी आगद्रो हौजिक अखोय मणिपुर मोई सेंट्रल फोर्स इन बंकर लोन छाले रे रोड साइड लोन छाले रे अदि केस्पर थमे मोइना मसी प्लान अम लेरिबनी को मसी खंबियु अदुगा मणिपुर की सिचुएशन का जीएनके के याम खेने गवर्नर असिदी इसम समनाइदा मान हाइब्रिड ताबदि नुगाइरोय रबर स्टाम्प ने मादि सेंट्रल गवर्नमेंट की ऑर्डर ने मान लोइन तौदरी से मागी इनिशिएटिव द कन्मुस तौरोय अदुगा नेशनल हाईवे हांगमुंग अमंदिसिसु सी ड्रामा से तौरो अदुगा मोय अदुम मसी हांगदबे मदम नाम चावले अखोय आउटलेट से होजि लेते याम मसी याम खुदों थिनिंगाय नि अखोय प्रजा से आइन हाजिगी बतुनी याम क्रिटिकल लेवल स्टेज नि को होजि लेरिसे अदे आई वाम हाजिगी मयाम होजि आर्टिकल 174 द योरि बसी अखोय असेंबली से आयाम ने खंगदि अमा मो चीफ मिनिस्टर वरि अमा मु चीफ मिनिस्टर वरि से मो हाइने येबको आर्टिकल 174 द योरि बसी अखोय असेंबली से डेट ओइगर सी रबने हंतक नेक्स्ट इलेक्शन तौद्रिगी असेंबली हिंगत यारोयबा अखोय असेंबली से मार्च की सॉरी फरवरी की तांग 11 द असेंबली फमंग दमनिना अदुम लोइहरबनेबा मोइना होजि तौदे प्रेसिडेंट रूल से होजि मोइना लोकसभा दे अप्रूव तौ प्रेसिडेंट रूल सिदे ने नवे हाजिगी तनी मसी करम मतन प्रेसिडेंट रूल लोइगने बसिदी मोइना से 27 की इलेक्शन तो मतन दुदा अदुम लिप तौरगद्रा प्रेसिडेंट रूल मतन से इलेक्शन दी तौबु याय अदुगा हेतो हंतक वारी सानर अदो फाइनल गाना मिनम बंगांबा होम मिनिस्टर से मिनम मासी हौजिकी प्राइम मिनिस्टर को मपुंसीद मिनम गांगना सुम गांगदबनी नरेंद्र मोदी से मागी समचाने हौजिक कनो से अमित से मासु मिनम गांगसे माना हौजिक इहाला मधाइरमी सेरल कास्ट ने सेरल ट्राइब की ने अखोय डिमांड से माइरे इलीगल इमिग्रेंट माइरे होंग अचुम से गांगदेबा अचुम से लेंदबने अरान मसिन होंग गांगसिनेबा अदुना आइने हाइजबदा सुम खंजबददी मणिपुर ओइबा अखोय प्रजा सिंह से वखन याम खंदा निंगे अखोय इसिनाव सिंह अदुदगी इचा सिंह अदुदगी होसीएसओ तौरिबसी वखन अखोय पुलप पुंजलगा मोड मानदब खुदमक से मानबा जानबा पोजिशन द मोइगा वारी सादरी मद अखोय से अमत ओना वन बॉडी वन यूनिटी वन आइडेंटिटी ओइगदमने मदी मतुंग वारी सागदमने बा मसी आईगी वाखंदती अखोय याम क्रिटिकल स्टेज निको अखोय मणिपुर लेबसे इरा लेब नते अदन वाफुं खरसी हाइजरगा मणिपुर दा मणिपुर से कलकत्ता दिल्ली दे हेन सारे मदम उंबो होद्रे उलोन यानक्रे चिंगजु चिंगम लेत्रे दुरेन नंबो नला वोले आदि सीवेज प्रोजेक्ट तो अखोय मणिपुर दा प्रोजेक्ट अमत सक्सेस होय लेते अखोय दो सक्सेस होय रिस करप्शन सक्सेस होय मसी हाइजर लोइजरके याम फजै पबुंग याम फजबा अखोगी ओपिनियन पुखटपी पबुंगना आई पबुंगना हुजिक थमबिखिबदा अखोगी पुला पुनसिनबगी यामना तंगाई फदबगी अदुगी यामना मदुदा एम्फेसिस पिरकाना पबुंगना याम थमबिखि सिदगी आई खतंग कनो लौजरकान आई ओजा मनिहार ओजा बिराम किसे अखोगी
Huji mayam se yame opinion difference opinion mayam leibegi si punjin mangam da se irang sa horak padi dom leire tuna akogi bunna lotion ba yabagi akogi wari sing da haita de saida tongan ba leiriba opinion sik tawbagi matang oinaga tawriba jala haibadi nakalo somna yengba yabra di process of mediation se process a kind of process of mediation ni kaina koina loba yabra tongan sumain tawi se aduga kogi lehawri ba CSO sing irang ja hobode gi punna yomi nei na chawba thodang loriba kogi kokomi kai ka mayam leidi masina muka mane react torapa kaina masi adugi potama yenge kaina hai tawriba jala dumai no gadi obviously matam di gam sang logani kogi ngasi magna roiba na tara ka so somnak lomda ka te ja pet meeting ge thamba yabra kamai thami ni bola summe se Ponjan baji khoi mas ne ba ko aduna ne ba sagi tongan kano tor ije aduna sagi chaluri ji ju sagi ibe kano surbala na haido moina tawudu de choira ga di sona kan chai doi ngai ra ka kai se si ju dum oibe ya ba adugi mohta ne aji khoi digi hana koi mathau tari se aigi magi haiba chiloi thadoga koi gi nation jibu nusira ba aigi praja jibu nusira ba aigi manipur sibu kaninga ba chup sana gi sumna taki koi gi chin sida manipur gi integrity thuai be yaro khak law na ta ba akoi gi thamoi si dagi horpa aigi emotion ko praja jing sida akoi gi good things ang kan ba koi si bad thing ha la na ta khan nei ba koi jing se chum na khan ra kan da oh ma ju mai te ni ko ma ju manipuri ni ko ma ju ke no ni ko akoi gi indigenous people ni ko ma ju laibak si kan ba pa mi ko da de laibak kan ba pa ma myam ju koi punjal la ka da ke no to si kari kai ge ne koi myam ta na ga to si si ngam da ba se akhoi khajitang aigi observation da khoi khatang chai thieng ji khatang wat par na khali chai thieng khara wa le bai khoi je aduki chai thieng du phajana phanga kan da ipulak kan na khali adu punjai ba ji di chahi ani phara ba je aidi hek ngalingai dagi punbu ki thabak sai na president ojering ga am kan na dum organize chawon adu pun ba je ngom ngam dio adu pun raga su aina thong ki ba wafam je akhoi loina bak se akhoi apun ba du haidra ga su akhoi amtang punjal kan da consultative na ga thamjagi bu akhoi gi loop sing ji gi phamin na kan da adugi objective am katang de akhoi punna agenda am putho kan da agenda si gi manung ji da akhoi loina bak objective si gi manung ji da loina bak wari sa ji hai pese si buk ti akhoi sacrifice tong na ba ya bani da sida sacrifice tong na ba ngam da badu di madu akhoi gi leibak ning mani na tra ga leibak si gi khan bane na akhoi khalak ta ba ya ba khalak ta ba ji aina na te ko praja miyam na khalak ta ba ya ba sigi condition sima aidi la adama mali aduna hauji si am loba koi gi turning point ne na thamjage aduna hauji se aina ngai ahan da thamjage bado thabak ama tawba kan da leibak ki thabak tawbani na koi leibak sigi oiba miyam sigi oiba lai hai lai so ai ba si so tawba ka tana tongan lai so ai ba mayam lai nu si go zawari to research scholar mayam lai mayam ba khang ai mayam lai ba si loina bak si involve tor kan da manipur ki damakta lebak si ki damakta agi jati si ki damakta pe khana ra kan da putho kan da koi tawdra di sumai tawdra nga sai masit tawbuse akoi ki manung ki moi pachata badu di ina uroya ba haji kuki na urang bada basi kari no sini da kuki na dum lana kan oh moi si da soi bane urang mani not only kuki india lengang na bu uram mane ba si oi bata ra ga di akoi ki koi na chakadori ba koi na kagadori ba ching kai na kagadori ba kai ra akoi ki vision akoi ki panthung pham se masida yaubusi khara wani sinida aduna aigi hambal appeal je mathang dagi di hada kisana hada oira chaliba kambu du su khoi mai pakna praja miyam na pami basimak khoi gi puraga matugi paujel du puraga lakpi haiba jima thamjabaga loina na mathang da sigumba khoi gi wari sanana bagi india lengak na natra gusu kana gumba mana thar party mana koruktana khoi wari sanana haiba taraga di sarka dori ba to punga dori ba mayam je masi punsan narakanda aduga praja miyam je si nini humni hata am tang nor kanda sai ko thona tambi gi bato akhoi matam wali akhoi praja miyam gi lawgiri ka kai je sumana lor kanda akhoi praja miyam na si phami ka kai je na adugi puthopa ngam gi sakti du lar kanda wari sa bato madu ngam ba oisi hai ba duma ai tonga lai bi be si so sing duga tonga malop sing tonga club organization sing lai kai sing district le beng lai so ba khudi mak tane masi appeal to bi ge ma khudi mak ge share to bi ba khoina to dori si of so to ri mayam dugi pakhon mayam dugi tar kan khoina lawbu khatani voice khatani khoi toi se voice to thokpa se apaba voice to mayam na tanar kat pibiu se na tamjari si Ladiba akogi Expertise Organization CSO sing mayam si punna umbrella am da punna akogi punsin si haibagi body makak oisi haibagi dugi othong padumak leitre hana khalaga su agenda amada
punna punsil lakanda cha manana koi wari sandana punjin bagi adugi room dum madidi koi punjin na bhona si habi ozagi yam phajaba kaino si thambi thank you so much ai aro bagi za hemchandra da oza geopolitics ki matang su za yam phajana panbi ka geopolitics si yamna pak chawba meeting edu da manipur da geopolitics manipur se suki matik koi haina riba pot ni duna yam phajana thambi ki ozana mamang da su aduna di oza khoi gi asina kan se su somna klom da geopolitics ki meeting ki zanga agadi mu irang se mu yam sidi center lotion ge habesi gi chap chap phire pulip daga ne yam sang thagi dum sanara ga leita di khulai oina ki militant wo ra su moi kana bakhra gi oita di dum sang thagi ni habe pochi su leire duna akoi gi wari si sanari ba wari si haitare kuki gi di akoi leng dan leire moi point ga thamagan stand da point ahum je dum se phachana famu stand taw leire akoi mete gi di idea wa manipur se masi shape tawba masi ngak thokpa haibesna da precondition am poktham bai wa form leitri aduna makoi na tawrai ba dabi si masi sunga yaru ha pot si hanna ba haitare aduga masi yaru da poni haibadu laktra ga di yaru da bandana masi kari point da koina bori si sanara ga di masi gi final talk haigadra aroi ba ke se pachana koina mahayan ba koi gi talk amaka oigeni na khali kamain thambini ga kari condition da haibesi dani luris मिठाई की दे है खरों पर दगी लांजे हो बसी दगी मिठाई सिंगी दी कंडीशन हम तो लेती है ना इंग साइना सु हाइजा बतो कंडीशन तो लेती ओनली लान तारी बदु ngak thuk chana bo hona ba khatane ba aru da retaliate to bo da khare hinjin ba kor pa yaw do bati nate adu dim sana ta bane adu maina si khatane ba ladies masida ngasai gi asom da landara iba kangbu hai tare makoi gi di yamna chawna ngasai plan to matung da agenda ma puthuga masida khoi to da ni ka haisina shom da lepaga ngasai midai da lantar di mugi angle si yam chumna su yengda no uri ba ko midai sing da lantar ni midai sing ga hanara ni mi khar sirani hanara di mi si ni ji moju uri bani aduna masida masid tawra kanda manipur da khwaidagi chawba community haitadi major community haida haragadi midai ni aduna makhoi da landaragadi leminaba yadre utkaduni masi utnabagi policy do makhoi na sanabra haibidugi chingnabuduni khoi da lairi se aduju masi adum sumado phom khangni aduga makhoi ne haiba masidi midai na ST demand tawba tawdabaduga mari lenate sidi adum ST demand je tawramdrasu ne sigi lan sidi adum thone bako aduga midai na ST demand tawba aduna sparking point when bagi wane ba maduga sparking oraga masigi policy ji mohin sana bane ba aduna sidi mong sojana maki thola ga do ba makhni adum hanazu kangai singna dum haina ba adum leibani masi sojana thor dawre ase adu masita haujik se kuki sing se tasengna makoi lam pamba adagi makoi kattagi ba wakhal sina makoi je pura ngauro bagum bani ladies haujik shu nagagi khunji de attack to bagi marang su tawre ngasi su tawye haibagi attack tawye haibagi mathang mathang report se mayam lai masina amu ulli basi makoi ga su leiminaba yadre haibadu punna na phona ga dori bra haibsum su leyeba aduga singi district sing se makoi na pamba makoi gi map ne kai na makoi na payek ti pom leidana ko adu ma map ti yaw si su naga sing na masing yam na khunda ba khom sing su mayam yawri bane madu sunga yaroi da ba amakhakta makoi na makoi gi map ne na ama sagat chabani adu makoi gi asigum dream je kadai baw da mang phau na ga duino haibsi mui masa mo phobu gyan ta jara moi ba ko hona badudi hona ba yaina hona da la ying si kai du ne ba yarga di phanghaure dana sisi da mitai lan taw ga kainu pura mang ta ga mutung sisi da yanadre mo si india government gi favor da india government haibasu adum inna ju man bane adu inbagi man bagi thok so dum chathe bane ba ko aduna makhoi da mutai ying der ga minung si ga yenga swai si da gi machi da maka ka phang ga di yam nungai jaga da do popi thani nga thaduni drug tawni nga tawduini singe bala ka dori si aduna makhoi na pa mi si su atok angle lambadi su yeng bi ai ba drug mafia sing sina pa mi si su khoi se pura khoi tangdu leita da ba haitare pura irang lehan ba asigum mafam ama oiragadi makhoi gi ngasagi drug malun bagi se masi su yamna nukudung chabane ba hoji si irang si leirabani na government ju kantong mamdre aduna singi pak chaw lam sin sida popi
kaya yam na thari ge cha hauji haiba ngamdre ba adagi drug ke am pursa ligi ji jo hauji haiba ngamdre masi phawra ga amu chakhidana mizoram dagi amuka takatana phagala ise aduna masi se makhoi gi di masi policy amo ina sanaba adugumba amukhakni hana lawba yai aduna masida akoina section hawgada basidi mangja hawrugi di mangja gadu sidi aiko yellow mi sing sini makhoi gi di ni khara si khara su makhoi gi de panam da phangri yingi ne base phangga di yam phare kwai phaba la ru phaba koi taw je chumme ka na haraw budum me gi du ne ba adu phangre ni ying bne ba yagadra ni ying bne ba yabadu yaroi haina lemin na badu di yellow mi sing lemin na badu mathau tai aduna masi aiko na su yellow mi sing se pulap konjin ba ngam da base major community ni hari ba mitaina pulap konjin ba ngam da bagi awaba makhang mayok na re ba ko aduga ngasagi manipur di sagi hainari do ngasai hainari do CS4 manipur da CS4 leibra kaina hangsu dum yawnei yam nasi yam na di hainingre aduna sigoma film sida ekoi sina major community ni haiba sing sina community koding maksi konjin ba yellow mi sing mari oina ko masi konjin mama mathok tari aduga masi apun bagi pangal lama sagat na bo hona haudragadi masi haying tung da su ngasi gi mirol se yamna sathina yamna thina se hodo ba amakak uwa phangi na smai tamsa okay oza yam phajai oza gi closing remark aduna hoji yaragadi hekta mache tana thugaiba mogi on benefit mogi aspiration du phangna bo hona matabda changsi leiba potsi masai ngak thoke hai taragadi leiriba aikogi yellow fura puna maksina amatone lepa kanda mapangkan kanna lepminaragadi madu ngamoidawini adubo madu punsin madu mangne koina hoji mathau tari si yam phajan thambioza ai pabung aroibagi si akoi miyamna loina dum pam basi wari sana khre aduda Delhi da aduda ada kaure akoi ki community si gain hai basi mai iseng seng de pot ma dum lei hoi mamang sana kip jadi akoi sumaina stakeholders sing CSO singi representative oina moina represent taraga ya ba from de leite MLA singi marak ta ko gi political influence pressure hai ga adum su yauna ning apam phongtok pangam dana dum sana be mami su dum tai hai ka su ada sigum bai mayam rak sta kari wari sana khre ge kaidau khre ge have public domain da thambai yadaba amasung yababu oirakasu phongdok tabagi puthok tabi akoina khangning ba dum sanara kanda kaino su haidra si kaino su khangde pose de dum leiben hai tare hadaki sanari ba wari steida akoigi kaino su wari sanabada kari akoigi panba ya public domain da thamba ya badi yawapagi kaina ga habadu CS wasing na su akoigi represent tawrakanda sanaba wari oibendana khangalakpa yabagi thajaba thamba yabra papung kamai thambininge masi moina kaisi phongdoroi intelligence reports India da hoji Manipur intelligence agency si am lai masi aina army intelligence matam khara le ram le khangje intelligence agency si na khoi gi Manipur gi CSO sing se manihar si yori waru gi no kayamna mokjen cheng de si khangne po aduna khoi mit mang su uri bani CSO kayam sem pangtok te to aduna ma khoi gi si ngasai kano sai bi gre moi trial basis da hit and run gi mong da sublak pasu yam ye adu final decision di mokoi goini adu su aina yam nuai ba ai wakhan gi wani ko yam nuai jaba aina nan paw mata bata 17 September 2025 se India ki prime minister ko ngane hojin Narendra Modi 75 se 16 September 1975 da 75 years sure ma honga di there will be change in India, there will be change in our situation also. Aduna most likely Nitin Gadkari si Manoi Prime Minister Biyari Prime Minister Aduna Moi Manungda Ainisum Kanjabata Adu Itari man he is a good man. He is unlike Adidigi Amisa Sumaj change Tony Amisa Mamanisuran Yanate Home Minister change Tony Adida Momalapie Adu we have to take that wait for the time September 17 book the night Bitari Madimang the day Nikasu one because Ude aduga akoina khanjagadamana ngasi Manipur da processing si apart from the discussions da in hijacking bana praja singda posei moment se angak ba phangna tangai kanamon control to ngamde aduga Manipur da leibiri ba isini now loina mangna masi mayang sina yoliba koi posom bunati yolising mapani posei kitang control to biu aduga public money se hauji sarkari PR le su leitra su adu hanadigi akoi misuse of manpower adu money si am season ei aduga hojik sem doriba akoina meeting ma tawraga sem tardi wari sabisi da nupi su yohan biu team si da nupi group ma nupai group ma
अखोई मैतै नुपीसु यामना अखोई वाता नबदे याम कानब लई नुपा ngakतना अखोई की मपुंग फाबो ओइरोइन खंजै नुपी से टीम सेमदा नुपा मंगा नुपी मंगा माइ थंबतै ना दु ओहेनजनिंगे अदुगा मसिदि याउदिस इरे बाबु नुसिबियो लेबा की बे इशुना ममांग थंबियो अदुगा मणिपुर से करोदो बयाते मणिपुर की टेरिटरी मांग बयाती हाइबो वाफन से थमगा आइना वाफन से थमजरगा प्रजा मियाम दा आइना खोलमजरी थैंक यू सो मच पबुंग याम नोंगाइजे पबुंग गिदि इवन लाइबा सीएसओ सिंगिदा नुपी लुचिंगबा नुपी गी सीएसओ सिंग मैम हमसु लाइ स्टेकहोल्डर मैम हमसु लाइदि मखोइसु मखोइगी कोइ इंक्लूजन हाइ तारे तगाइ फदबा दुसु पाली लोइदा मक्की खुदिंग मक लोइना म रिप्रेजेंट तौबगी तगाइ फदबा दुसु अखोइ पबुंग थंबिदि अदना अखोइ हुजिक हुजिक लाइदिबा एनी एपिस्टोक अमा चांगथिलक मतना फजना अखोइगी कनो तौ मतमदा डायलॉग ओइगदबन प्लान फजना तौरबा डायलॉग ओइगदबुनि अखोइना रिजॉल्व तौगे हाइ तारे इरांग से हादि हथु हथु कोइ प्लान तौदना ना पुंग फादबा परफेक्ट ओइबा अहोबना पिक थनबा दुगुंबा डायलॉग अमा इनिशिएट तौबा तारगदि डिफरेंसेस ओपिनियन से अदुम मसाना लाकपैसे मरु मसाना दुम ऑब्वियसली दुम ओइबा ताबनी अदु ओइरगदि इशू से लोइसिनबगी वादुदि दुम अखोइगी लाम दुम चटखिबा तागदौबनी मरमदुना अखोइ हुजिक सानरिबा वरी सि लेबा की इंटरेस्ट सोकपा वरी मणिपुर की मियाम की रिप्रेजेंट तौरिबा सिंगी माइकैदगी अखोइगी याम थमदना हाइ तारे याम फजबा अदुगुंबा अंडरस्टैंडिंग अमदि इम्बालेंस अमखा अखोइगी मिनिस्ट्री ऑफ अखोइगी होम अफेयर्स मीटिंग मखादा सिलिबा सेदा अदुगुंबा सानबा वरीदुने अखोइना पामिसि अनिमकी यासनबा पुरकपा याबे कंडीशन दा बैलेंस तौरगा सानबा याबा वरी मणिपुर की अपुनबगी इंटरेस्ट सोक्तबा अदुम वरी मदुने अखोइना पामिसि अदुगा अदुना ततारगदि अदरवाइज मसिगी पोसे लैतारगदि शांति पुरकनबगी मीटिंग पॉइंट अमा अखोइना सेमबा मदु चांगसिनबगी लेवल दुदी दुगी तयोनबदा को याम पामदबा लाइबक थीबा हाइतारे अदु थोगलपगी पोसे दुम लाक्तौ लेरमदना स्वाइगी मतंगदि याम बैलेंसिंग ओइबा यामना अंडरस्टैंडिंग अमदा यामना फजना प्लान तौरगा तौबगी तगाइ फदबा दुदी अदुमक लैगनी विथ दिस नोट ngasi ke खोगी डायलॉग की प्रोग्राम asi matang ase loisinjare खोगी डायलॉग की प्रोग्राम asi bu saruk yabiduna hobudeng loi phawba mapung phan bibai damakta ozani bo madi pabung bo muga sonan wadi swinu tv gi mai ke gi hana hana thakat phung jari ngasi ke damakta de खोगी डायलॉग की प्रोग्राम asi matang ase loisinjare hayeng ju sum soi soi dana pungpham se makta da लमदम से थोइबा तोंगान तोंगान बा इशू सिंगी मतंग खन नेनबगी तंजादु अखोगी डायलॉग की फोरम न पुदुना लाक्चगे मियाम सुंगसोय सोयदना मीटिंग ताबियु पुमनो पमुक हना खुरमजरे कोसेम की क्लास 11 अमसुंग 12 की साइंस अमदे आर्ट्स स्ट्रीम दा चही खुदिंग की लेफ्टना माहिरोय खुदिंगमक चादा चामदे चामा पास तवन बतनतना पोजीशन होल्डर पुतोपंग हमलबा नपी मचा खक्तगी ओइबा डेवलपमेंट एंड सोशल बोर्डिंग नौरेम तुम कुमंतेम लेकाय लेमतुना सब्जेक्ट खुदिंग की कोचिंग तोबगी खुदोंग चाबा पिजबगा लोइनना बोर्डिंग खुदोंग चाबसु पिजरी लोइनना सेपरेट लाइब्रेरी चैम्बर नीट जी क्वेट यूजी की एक्स्ट्रा क्लास तौजगनी लाक्लिबा अप्रैल की तारीख 19 सेशन हौरगनी अमदी खुदोंचाबा सिंग असि सुपनतगी माहिरोय नुपी मचा 19 खक्तदा पिजगनी मरम मदुना अदोम अदोंगी इचा सिंग अदु मपुंग फाबा मियोय अममम ओइनबगिदमक खुदोंचाबा सिंग असि लौबियु अकुपा मरोलगिदमक 7005347133 नत्रगा 9774947722 दा पाउ फाउबिरो।